Adak jeuet, sigohlom tacok keuputosan. Ha, nyoe tanyoe tapeugah nama keuputosan manusia, bék ilée tadong, walaupun ujong jih payah tadong keunan. Sigohlom tacok keuputosan di ateueh keutetapan Allah, meunyo ka geutetapkan lé Allah Taala, nyan han beulaku cit keuputosan geutanyoe, beuna musyawarah. Paling tidak, óh watée teujadi hal memang dalam udeb nyoe na nyang tidak menyenangkan, karena perjalanan udeb selalu saja tak sesuai dengan program geutanyoe kiban masa yang akan datang. Hidup itu tak selalu berjalan sesuai dengan impian. Ngon dukungan ureuëng-ureuëng nyoe lah, bék hana teumpat peugah haba, nyan susah geutanyoe meusi. Na peunteng doa ureuëng chik, cukup brat peunteng. Donya akhirat peureulée keu ureuëng chik teuh. Nyan teukeudi na keumudahan geubri lé Allah, nyan kon ata geutanyoe, Bu. Ata doa mak ka geuteurimong. Mak tanyoe geumeudoa, tanyoe beumudah rezeki, meuseu meu'ah cakap. Tanyoe tameurantoe na i Banda Aceh. Ha, gampông keu jiôh, jiôh ngon Banda Aceh. Ka lheueh tameukeuluwarga tinggai dalam rantau. Até uroe raya, meunyo ka tawoe uroe raya puasa, nyan hana tawoe kadang uroe raya jih ladôm. Karena geurandiek-geuranduek bak jalan. Aneuk miet kadang kana sidroe dua, ka neuk woe ngon honda jiôh, musém-musém ujeuen kadang. Geutanyong lé mak, "Na kawoe nyan uroe raya nyoe?" "Hai mak meutuah, hana lôn woe jeuet." "Pakon aneuk meutuah hana kawoe uroe raya?" "Hai mak, hana nyang nyoe musém ujeuen. Aneuk miet nyoe bak jalan ini itu dum pulang puléh." Ha, mangkiban cit ikah, na meudoa mak beumudah rezeki, peunoh buleuen jam ka meutoe brok saboh ngon jeuet kuwoe, wak saweue droe, nyan geubeudôh dong geumeudoa. Sabe na kumeudoa keu kah nyan meudoa. Nyan geukheun sabe na geumeudoa, ka geumeudoa. Artinya ka ridha geuh. Mandum ureuëng chik keupingin tanyoe bahagia. Óh watée tabloe moto ubit. Taduek peuet lam moto, dudoe ka ramé teuh, ka han lôt teuh. Ka hana habéh tapuwoe tucoe geuh nyan. Geutanyong jih pakon hana kapuwoe, han lôt moto hai mak. Meunyo teukeudi na moto rayeuk, neumeudoa mak mudah rezeki, keuneuk bloe moto rayeuk ngat jeuet kuwoe bandum. Geumeudoa lom. Dudoe meugantoe lom. Nyan ata mak teuseutôi. Pakon geutanyoe watée ka na dumpeue ka tuwoe keu ureuëng chik? Benar-benar geutanyoe aneuk yang tidak pernah menghargai kebaikan orang tua. Até geujak mak tanyoe geuduek bak tanyoe taduek bak rumoh sewa. Sempit keudeh nyan. Hana geudoh meujak, até tanyoe jak lé geutanyoe até taneuk mé, beu-o geuh. Nyang nan ureuëng tuha beu-o geuh nyang mé meulungki-lungki that. Peugah tanyoe hai mak na meudoa beumudah rezeki kan, meunyoe pun nak meukat pun peugah rumoh, pun peugah jambo-jambo biu, adak keuneuk jak droe nyan, pualéh-pualéh, bak jambo droe pun, adak brok-brok bit. Geumeudoa ma, teungoh malam geubeudôh, geuklik bak Allah, beumudah rezeki aneuk lôn ya Allah. Ha, ngat na ngai peugah rumoh biu ya Allah, teukujak lôn ngon apai kué, ngon apai kué aneuk. Lam tiba-tiba tanyoe, na keumudah rezeki geubri lé Allah. Walaupun kon péng, mudahlah urusan. Itu doa orang tuamu sudah diijabahkan kembali. Berterima kasihlah kepada Allah. Nyang keujeuet cukup jahat geutanyoe, óh watée tanyoe tapeubuet kebaikan hana tapeuruh ureuëng chik saja. Ka.